Assam along aphan Special Status Kehangdun Sivasagar MLA lapen opposition asongja Akhil Gogoi aphan United People's Party Liberal asongja po Pramod Boro pen chichaklo. Kidamtang bomtar ni India hemtunpi New Delhi rong supialong NDMI kangni hutsi Boro sang hopen bangso lam jaiponlo. Kokrajar pen Lok Sabha election sahut UPPL candidate Jayanta Bosumutari haidet si alangli sitame mai chitong dulu. Assam along rialong kedamtang penangan aning kan pen ongdung ason kaching thur dulu. Longri ke paklar phan kimrang punon kepapi hubarada phan toklanga hin punon lapen school lapen college kapangdang haihui akrong tin along sitame kaching thur dulu. Assam along rialong AIIMS tadolo lapen akimi IIM aphanta sanction tanglo pusi Boro ningji. Assam along rialong ke kaching thur phan trok sirkep do tanglo. Sarkar tumke deng pona project along ke central sarkar pensi phan trok sirke batangka nang pilo lapen ke dolang phan kep atangka ke state sarkar tum pensi chisiglo. Tang tila puana ke metang de rapi Assam aphan kopi special status si kenangji lang pura alang lipen karju padupo. Bangso alam Akhil Gogoi pen than pajir minangji pusi alang li ningji. News Desk report Karbi Anglong Live.